Salam, selamat hari Minggu ma dihita. Hamu wakadongan na hinaholongan, sadarion sahab mahita tu minggu jubilate namar lapatan, marulupolup tu debatama ali sadok tanoon. Atong hita akkana pinarhamal ni debata, beta mahita mengendehon hamuliaon di guarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu mamadok debata, tung nasok kaldo anggo pabahenanmu. Tuibana do jauh-jauh pamangaku, jala puji-pujian mapetu dilaku. Robema hamu marnida akka pabahenan ni debata, tung nasok kaldo pangajarion na di manusia. Puji ma debata nami hamu ale akka bangso, jala patubegihon hamu ma suara puji-pujian na, ibana mabahen hosatta mangulu, jaladang di loas tota tarsuladit. Tuibana do jauh-jauh pamangaku, jala puji-pujian mapetu dilaku. Atong hamuna hinaholongan, beta mahita marsoba lau mamuji doho pasangapot tuhata. Romahita mangaduk tujolona, marede mahita sian bukede nomor 565 ayat sada dohot ayat 4 las rohaku lau mamuji. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goarnya na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na to palangi dohot tanoon, amin. Marulop-ulop tu debata ama ho ale sadok tanoon, endehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujian na, dok hamuma madok debata, tung nasokal do akka pabahenanmu. Binahin ni hati bulon ni gogom, ikombar soba tu akka musum, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, nama dok mauliate dohami tuhong ala di papatar ho doho tu akan nasotu madaho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham saya payan madihami rodi pinopernami barita naulii jala pararap maitu saluhut bangso
asa bisal sodang ni hasangapon mi, dohot dia kana hudul di halo holomon, dohot ni linggoman ni hamatean, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita sian buketne nomor 125 ayat 4 marlas niroha hitaon. Pati ni dibatasi hangulu honota di minggu jubilate sadarion di enet sian sada Tesalonik 5 ayat 10 sahat rodi ayat 10 walu. Toktong mahamu marlas niroha unang masadi hamu martangiang. Madok maulate mahamu siala saulukna aido dipangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus. Atong rak mangidugugu mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naobar tu patikmi. Amin. Marede hita sia buketne nomor 683 ayat sada sahat rodi ayat 2 di hadapanmu Yesus. Tatopoti madosa tanagodangi tu adopan ni debata tapauduk marohata martangiang mahita. Ali Tuhan debata namar mulia jalana sokal amanami para siroha na sumurung. Tung nasokal do akapabahenanmu hodo na jumadihon akalangit dohot nasa isini portibion. Hodo na mangalehon hosa hanguluan hodo debata na somanulak akatangyang nami. Na punguro hamin waing di julom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon an siroham na godangido saya si maroham di tangiang dohol ele-ele nami
Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal asi maroham dihami. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal di idahodo parsorion ni bangso nami nang sadok portibion. Ala ni mara kopit 10 siaon. Nama pakorhon dada hola tu parsahiton. Alay do tu parnguluon si ganupari. Holang mahami si anak kadongan. Dang totu mula-ulaon. Gudang karuas na aguan karijo ala tutup perusahaan. Dang boy mardalan akka usaha. Gudang akka na sodapo mangat dohot akka parsurion na asing. Nama bahen hami marsak. Ali Tuhan, saya si maroham. Salpuhon makopi sa plusyo siyan bangso nami nang siyan sadok portibion. Asa tung sonang hami mangulaw-law nami. Jala asa tarbahen hami mamuji ho rap dohot. Sadok dongan nami di tonga-tonga ni huriam na badiyay. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal asi maroham dihami. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal. Hubuan hami matu adopanmu akada danak dohot eter-eter na subuhi nasida marsiajar di parsikolana ramoti jala pasu-pasu manang nasida molo iko siap bagas nasida be nasida marsiajar pasu-pasu jala ramoti manasida asa gabe akkana pistar unang loas mangulu di bagasan biar alai mangasahon hamuliaon dohot hasok kalonmu terpasu-pasu ma nang nasida. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal asi maroham dihami. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal. Hubuan hami ma tu adopanmu akkana poso. Na sebuah bi marsiajar di parsikolana. Alai ikko siap bagas nabi nama nasida marsiajar. Suang songani akka naung karijo hian gabe so karijo bi alani mara kopi 10 siaon. Asi maroham nang dinasida asa saya toktong marpakirimon didenggan ni basam ramoti manang nasida asa unang madeli ala di bagasan pos ni roha nasian hoima madongani nasida. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal asi maroham dihami. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal hubuan hami ma tu adopanmu sadok ngolunami asa hotok tong na mga ramoti dohot na marmuru-muru hami urupi hami panggonggomi nami urupi na masyarakat urupi mahuriam di Indonesia nang di Portibion asa marsada ni roha marsiurupat dohot masituguan laho mangotapi sorimago kopit 10 siyon. Ale Tuhan debata namar mulia jalana sokal asi maroham dihami jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata na badia jalana bonar parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho say marpangulahi maroham midahami dibahini say sama sude dosa nami danga dong nahupasang sok kami dukon ni asi ni roham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujulum dibahini pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus ngolo ni tondiku odo haporusaki go dihona madiriku rodina salah kaki lam takas mapatuduhon tuawon pakokomi asai halunguton hot maaf di lambung mi baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata musat pihak kadolok jala humuttal akarobian alay anggo para sini rohaku nasotu pamucat sian ho
Jalapadan ni hadameu kuna sotu pahumordit ninna Jehovah ciasiho hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Maredde hitang sian bukwende nomor 437 ayat sada tung namuba rohaku. Hatani debata turpu epistel di minggu jubilate sadarion tarsurat di Efesus bidu 5 mamuka sian ayat 15 sahat rodi ayat 20 sada marsori-sori mahita majaha atong manat mahamu mamereng manakasi parulon muna songon akka nama roha unang ma songon akkana hurang roha Parhasya kamu matiki ayari hasusado nuaing. di baheni unang ma gabe mau to hamu alayat tusi hamu ma manang dia lomoni rohani Tuhani Unang mamabuk hamu bahenon ni anggur. Ay hamagodo di bagasani alay goktod di mahamu. hatahon hamu ma sama hamu akka edde pesalmen akka edde puji-pujian dohot edde partodion edde hon jala puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna Manotong mahamu mandok mauliate siala saluhut tu debata ama di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Masyoloan mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus ido sahakna martuano natumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Maredde hitang sian bukwede nomor 447 ayat sada dung Tuhan Yesus. Taha tidak ko maha porseo tai songon nahina tidak ko ni dongata saha porseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatudusan natumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabe siatot di perbadia andorak sohabubuhan ido Tuhatta natumaon na bernit di pangumuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun tu siam ni debata Jehovah
amanai pargogo na suhatu dosani disima ibana pai mamula sogo tutano on manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mula mangolu sogo daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Marede hita sian bukuede nomor 220 sada ayat sada rodi ayat 2. Tapasara marohatsa matangiyang tu lebata matangiyang mahita Tuhan nami jala debata nami namar bangsa di Balmadijang madok mauliate rohami tujulom ala asi dohot holong ni roham natoktong padi mundi mungolunami bui hami marhahi pason sahat tutikion marpungu marsadani roha dohami ruas ni huriam mamuji pasangap ponho dibagas namibi alani situasi nasubui rap hami marpungu dibagas joromi alayale Tuhan dang nasudat pamujion nami tuho alani male Tuhan marsadani roha dohami nuaing ruas ni huriam laho mangido si pangidon nami atong mian maho di tonga-tonga nami ale Tuhan dewata amanangmi pergogo na suhatu dosan di dahodo ruas ni huriam hami bangso nami dohot negara namion susah do pikiran nami alai na mangido mahami tu adopamu ale Tuhan di situasi na huadopi hami di tikion toktong maho mangot dihok kami lumubi maruas ni huriam HKBP si pinggol-pinggol natoktong mamuji pasangapoko di ibadah nami pargugui sude ruas ni huriam padau akasahit permaraan dohot na mga bati na mabay marsak rohanami alay ho matoktong madongan hami di parngulon nami si ganupari Tuhan debata amanami lausoni donang yanakon ni huriam danak sikola minggu naposo persikola mahasiswa dohot nang magodang ali Tuhan tuhoma hupasahat tami lumuwi mayanakon nami na di bagasan persikolaan ikom masohot dang marsikola alay marsiajar do di bagas nabi
Buido gudanga kahamaulo dia dupi kaya nakon nami. Alai upasahat kami matu adupamu alai Tuhan. Homa mangaleho bisuk hapistaran na siyakoi. Tutonga-tonga ni yanakon nami. Dan sudah persiajaran. Dan sudah malo yanakon nami alai Tuhan. Moloho madongani yanakon nami salhuna. Alai patulusom doa ka persikolan nai. Asabui madungdung masa depan na tu akatiki nenengro. Tuhan di bata nang ruas ni huriam na di bagasan persahiton. Opunatanail boru hutagaul sian sektor sia. Inang nyonya hutapea boru silaban sia sektor 5. Dohot sude ruas ni huriam na subui hagwara kami marsada-sada. Tuhodo hupasahat tami ali di bata. Asa toktong pamalumam musahid ni inanami saluhuna. Doho ruas ni huriam nasubuhi hagwara kami. Tukoma na mangubati. Mamasu-masu ubat na pinangan na. Dohot si panganon na pinangan ni sudi ruas ni huriam na di bagasan persahitoni. Tuhan di bata amanami takas dosian pamotuanmu jaladi idahuru hami saluhu na mangadopi na masa di tonga-tonga na ni bangsonami COVID-10 sia huile-kile kami maho Tuhan asahoma padauhon manalpuhon hasusanon siat tonga-tonga nami ngamanang 3 bulan kami mangai ali Tuhan. Alai marhiti hatam, marhiti ibadah nami, papos rohanami mau Tuhan, asabui toktong marhaposan holat tuho kami, unang loas kami madili, alai papos rohanami, nahodo napunahami, atong uduk jalan marserep ni roha dohami noang dia dopam di toru ni silang mi mangido siako asa salpuho ma akka sitaw nonon COVID-10 siat tonga-tonga nami doho siat tonga ni bangso nami Tuhan di bata amanami nang parhaladom peli Tuhan tok tonggo pasahat tami toho asa margugo mangula tohonanna di huriami nang peapala subuhi sikop marsaur di tonga-tonga ni huriam alai nang pesiap bagas nabi tangiang marsi tangiangan mahami laos mangulahon ulonna asa toktong boy mardalan program ni huriam takatiki nanengro nang uluan ni huriam padita nami pe napatol hason baritam nauli gabi papos rohanami may madalani ari-ari ning ulunami asa marpos ni roha hami sudi ruas ni huriam gabi dapotan barita nauli hami huhanguluho kami hatami di tonga-tonga ni paranggulon nami si ganupari atok Tuhan melutung marlaut dosa pe hami di pabainan nami ali Tuhan sesamai saluhutna asa tarjalo hami pasu-pasum nanang si pasahatom mudepe Tuhami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuadopanmu amin. Mari dehita sian buked nomor 753 ayat sada hukma tapapu peliata.
Shalom. Horas. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, secara khusus Jemaat HKBP Sipinggol-Pinggol, Resort Sipinggol-Pinggol, minggu ini adalah Minggu Jubilate, yang artinya marolupulup tudebata sadok tanoon, bersorak-sorailah bagi Allah hai seluruh bumi, yang tertulis dalam Mazmur pasal 66 ayat 1. Untuk itu saya ajak kita semua untuk berdoa. Kita berdoa. Damai sejahtera dari Allah Bapa yang melampaui segala akal dan pikiran, kiranya menyertai saudara-saudara sekalian. Amin. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, mari kita membaca renungan minggu ini, Minggu Jubilate, yaitu tertulis dalam 1 Tawarik pasal 16. Kita baca mulai dari ayat 31 sampai dengan ayat 36. Baiklah, saya akan membacakan untuk kita semua. Beginilah firman Tuhan. Biarlah langit bersukacita dan bumi bersorak-sorak. Biarlah orang-orang berkata di antara bangsa-bangsa, Tuhan itu Raja. Biarlah gemuruh laut serta isinya. Biarlah beria-ria padang dan segala yang di atasnya. Maka pohon-pohon di hutan bersorak-sorai di hadapan Tuhan, sebab Ia datang untuk menghakimi bumi. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Dan katakanlah, selamatkanlah kami ya Tuhan Allah, penyelamat kami, dan kumpulkanlah dan lepaskanlah kami dari antara bangsa-bangsa, supaya kami bersyukur kepada nama-Mu yang kudus dan bermegah dalam puji-pujian kepadamu. Terpujilah Tuhan Allah Israel dari selama-lamanya sampai selama-lamanya. Demikianlah firman Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, topik kita itu mengenai bersorak-soraklah bagi Tuhan, marolupulup tudebatama. Ada beberapa hal yang menjadi renungan bagi kita di Minggu Jubilate ini. Yang pertama, apa yang mendorong kita bersyukur? Apa yang mendorong seseorang itu bahagia? Mengapa seseorang itu bisa bersorak-sorai? Itu hal yang penting yang menjadi ulasan kita, menjadi renungan kita. Dan firman hari ini membahas tentang itu. Yang kedua, orang yang bersyukur, orang yang mampu berbahagia, orang yang mampu bersorak-sorak bergembira karena dia bersuka cita. Dia akan melakukan sesuatu hal, yaitu dia akan memberi yang terbaik bagi Tuhan. Nah, dua hal yang itu menjadi renungan bagi kita, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Kita akan coba baca dulu ayat 34. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Apa yang menyebabkan Daud dan orang Israel bersorak-sorai? Mereka bersyukur, mereka bernyanyi kepada Tuhan. Maka pertanyaan itu akan dijawab oleh
khotbah kita minggu ini, Minggu Jubilate, akan menjelaskan kepada kita. Mari kita ikuti. Ketika Daud dan orang-orang Israel berhasil memindahkan tabut perjanjian dari rumah Obed Edom ke tempat yang sudah disediakan oleh Raja Daud, yaitu ke sebuah kemah yang dia dirikan dengan kondisi yang sangat baik. Itu yang pertama. Itu yang menyebabkan Daud bersyukur. Dia berhasil memindahkan kemah yang dahulu tidak diperhitungkan, apalagi ketika masa Saul. Yang kedua, mengapa Daud bersuka cita? Mengapa orang Israel bernyanyi, berbahagia, bersorak-sorak? Daud bersuka cita karena Allah selalu memberinya kemenangan. Dalam peperangan, Daud berhasil. Saya ambil contoh dari banyak contoh, yaitu Daud berhasil merebut kota Yerusalem dari orang-orang Yebus. Nanti kalau kita baca Bapak Ibu Saudara-saudara bagaimana perjuangan mereka merebut Yerusalem, maka Daud merasakan bagaimana campur tangan Tuhan. Sebenarnya ada banyak lagi peristiwa-peristiwa yang jika kita runut ke belakang, kita kembali ke belakang, ada banyak campur tangan Tuhan yang selalu memenangkan orang Israel dalam perjalanan mereka. Kita tahu bahwa tabut itu berisi 2 loh batu, isinya hukum Taurat. 1 buli-buli emas berisi mana, dan tongkat Harun yang pernah bertunas. Nah, itulah isi dari tabut perjanjian itu. Ketika tabut itu sudah berada di hadapan orang Israel, maka semuanya musuh-musuh mereka dapat mereka kalahkan. Semuanya tunggang langgang lari. Dan sebaliknya, ketika tabut perjanjian itu dirampas oleh musuh mereka, maka mereka akan kalah melawan musuh-musuhnya. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, sekali lagi saya akan katakan, itulah sebabnya ketika tabut itu berada bersama mereka, maka mereka sangat bersuka cita. Tabut perjanjian itu merupakan simbol kehadiran Tuhan di tengah-tengah orang Israel. Tabut itu merupakan simbol Allah hadir bagi mereka. Jika kita menelusuri ungkapan Daud ini, maka ada ungkapan, ada pernyataan dari Daud dan orang-orang Israel, yaitu langit dan bumi turut bersuka cita. Bukan hanya orang Israel, bukan hanya Daud, tapi langit dan bumi turut bersuka cita. Yang kedua, ada pernyataan bahwa Tuhan Allah Israel adalah Raja. Tuhan itu hakim bumi. Ini merupakan konfesi, ini merupakan pengakuan yang sangat tulus dari Daud dan orang Israel itu. Yang ketiga, bersyukur karena Allah baik. Bersyukurlah karena Dia baik, karena Tuhan baik. Ini juga pernyataan iman mereka. Yang keempat, permohonan tentang keselamatan. Ini merupakan satu untayan puji-pujian bagi Tuhan oleh Daud dan orang Israel. Sekalipun Daud seorang raja yang sukses, yang berhasil, ia tetap merendahkan hatinya di hadapan Tuhan. Dia bersyukur, dia memuji Tuhan,
Dia mengumandangkan puji-pujian yang terbaik bagi Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, apa yang mau kita refleksikan dari khotbah minggu ini, Minggu Jubilate ini? Orang percaya layak mensyukuri imannya kepada Tuhan. Mengapa saya katakan demikian? Orang percaya layak mensyukuri imannya kepada Tuhan. Saya akan memperdengarkan sebuah percakapan antara seorang atasan dengan sopir pribadinya. Nah, ungkapan ini mungkin bisa membantu kita tentang bagaimana mensyukuri sesuatu itu. Ada seorang atasan ketika dia memasuki mobil mewahnya, maka dia berbicara kepada supir pribadinya. Kira-kira demikian percakapannya. Seorang atasan berkata kepada supirnya, "Pak, bagaimana kira-kira cuaca hari ini?" Nah, itulah pertanyaan atasannya itu kepada sang sopir. Tahu apa jawaban dari sang sopir? Supirnya berkata begini, "Cuaca hari ini adalah cuaca yang saya sukai, Pak." Kemudian atasannya merasa penasaran tentang jawaban dari supir itu. "Bagaimana kamu bisa yakini bahwa cuaca hari ini adalah cuaca yang kamu sukai?" Sang atasan sangat penasaran tentang jawaban dari sopir pribadinya. Kemudian sopir pribadinya itu menjawab begini, "Begini Pak, saya sudah belajar bahwa saya tak selalu mendapatkan apa yang saya sukai. Oleh karena itu, saya selalu menyukai apa yang saya dapatkan hari ini." Bapak Ibu saudara-saudara, jawaban sang supir itu adalah ungkapan syukur, perasaan bersyukur. Maka dari pernyataan tadi, bersyukur itu sebenarnya menandakan kualitas seseorang. Bersyukur itu menandakan kualitas imannya, kualitas kemanusiaan seseorang. Bersyukur membuat kita merasa damai. Bersyukur membuat seseorang itu merasa tentram, merasa bahagia. Orang akan bersorak-sorai dalam hidupnya. Maka ini pelajaran yang pertama dari khotbah kita hari ini. Untuk itu saya akan mengajak kita, Bapak Ibu saudara-saudara yang ada di rumah atau di tempat dimanapun itu, syukuri apa yang ada padamu. Ini pesan yang penting. Mari kita mensyukuri apa yang ada pada kita saat ini. Itu sangat penting. Harus kita hidupi. Mensyukuri itu membuat kita bahagia. Mensyukuri itu membuat kita tentram, damai. Apa yang kita miliki. Maka saya akan coba mendalaminya lagi. Kamu punya keluarga saat ini. Bersyukurlah akan hal itu dan cintai keluargamu, buat yang terbaik. Itu pesan yang harus kita hidupi. Jika kamu punya pekerjaan sekecil apapun itu, bersyukurlah, cintai pekerjaanmu, buat yang terbaik. Jika Anda punya mertua, syukurilah, kasihi dan buat yang terbaik ketika dia masih hidup. Anda punya suami atau punya istri, syukurilah, cintai, buat yang terbaik bagi dia. Anda punya orang tua, cintai, syukuri,
dan buat yang terbaik untuk orang tuamu, untuk mertuamu. Anda punya sahabat, syukuri, cintai, dan buat yang terbaik. Apa yang kita miliki saat ini? Apa yang kita punya saat ini? Mari bersyukur. Jika Anda punya gereja, Anda menjadi satu anggota gereja, Anda dilayani oleh pendeta, dilayani oleh diakones, sintua bibelfro, guru huria, evangelis, yang melayani jemaatnya, maka saya akan ajak saudara-saudara, syukuri, kasihi mereka, dan buat yang terbaik, doakan mereka. Ada orang pandai pernah berkata begini pada sahabatnya, ketika sahabatnya itu berkata, tolong berikan dulu kepada saya satu nasihat, katanya. Nah, waktu itu sahabatnya itu mau menikah, mau berumah tangga, naik majalo pasu-pasu perdongan saripion. Maka dia menasihati sahabatnya itu, kira-kira demikian nasihatnya. Menikahlah dengan orang yang Anda cintai, dan cintailah, kasihilah, syukurilah orang yang Anda nikahi tersebut. Bapak Ibu saudara-saudara, dengan demikian jauhkan dari dirimu sifat yang membanding-bandingkan dirimu dengan orang lain. Jika kita sering membandingkan diri kita dengan orang lain, kita akan sukar bersyukur, pasti itu. Otomatis itu. Mengapa saya katakan demikian? Kita akan sukar bersyukur. Kita akan payah bersyukur. Lidah kita ini tidak akan pernah bersyukur kalau kita membanding-bandingkan diri kita dengan orang lain. Karena di dunia ini ada saja orang yang melebihi kita. Orang yang lebih beruntung dari kita. Ada orang yang lebih kaya dari kita. Ada orang yang lebih tampan dari kita, orang yang lebih sempurna dari kita, orang yang lebih cantik dari kita. Pernah ada satu perkataan, dan perkataan ini sebenarnya menggelitik hati saya, dan saya bergumul apakah perkataan ini bisa saya sampaikan, tapi dengan pergumulan biarlah saya akan sampaikan, karena ini bagian dari ucapan syukur. Rumput tetangga sering kita lihat lebih hijau dari rumput kita sendiri. Bapak Ibu saudara-saudara, hidup akan lebih kita nikmati, kita akan lebih berbahagia kalau kita mensyukuri apa yang kita miliki saat ini. Sambil berusaha, sambil bekerja keras, sambil berdoa, sambil terus mencari. Tapi syukuri apa yang Anda miliki saat ini. Ada seorang pemuda yang mengeluh karena orang tuanya belum sanggup membeli sepatu baru untuk dia. Sepatu lamanya sebenarnya masih layak dipakai dia. Tetapi suatu sore sang pemuda tadi berjalan-jalan di sebuah taman. Kemudian tanpa sengaja dia melihat orang yang tidak memiliki satu kaki. Kakinya satu lagi ada, tapi sebelah lagi tidak ada. Tapi ketika dia lihat pemuda tadi yang tidak punya satu kaki itu, wajahnya tetap bahagia, dia tetap ceria. Maka langsung ada hantaman di hatinya, di dadanya, di matanya, di pikirannya. Langsung ada perubahan. Ini bahagia. Dia memiliki satu kaki, satu sepatu. Dan sepatu dia sudah usang, sudah berlubang-lubang. Kemudian si pemuda itu berhenti, mengeluh pada orang tuanya. Dan mulai bersyukur. Orang lain punya satu kaki, saya masih ada dua. Walaupun sepatu saya itu sudah lama, mari saya bersyukur. Bapak Ibu saudara-saudara, jangan kita membandingkan diri kita ke lebih yang tinggi.
Maka firman hari ini dalam Minggu Jubilate mengingatkan kita, yang pertama, orang Kristen harus mengalami sukacita yang merupakan buah roh. Dalam Galatia 5 ayat 22 itu bisa kita baca nanti. Saya akan ulangi lagi. Orang Kristen harus mengalami sukacita yang merupakan buah roh. Jauhkan rasa khawatir. Jauhkan rasa gelisah yang berlebihan. Jauhkan rasa ketegangan yang berlebihan. Perasaan ini akan mencuri sukacita yang ada pada kita. Itu yang pertama. Yang kedua, sebagaimana Allah memberikan kemenangan pada Daud dan orang Israel, maka Daud merasakan keberpihakan Allah. Ada campur tangan Tuhan dalam peristiwa kehidupannya, sehingga memunculkan sukacita. Dia berkata, Allah itu baik, kesetiaan Allah itu untuk selama-lamanya. Kemudian Daud bernyanyi. Dia mengerahkan semua orang Israel untuk memuji, memuliakan Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, kita juga terpanggil untuk memuliakan nama Tuhan, memasyurkan nama Tuhan, mulai dari diri kita, keluarga kita, suku kita, bangsa Batak, orang-orang yang mengasihi kita, yang kita kasihi. Mari kita ajak memuliakan nama Tuhan. Kenapa? Mari kita rasakan campur tangan Tuhan. Kita selalu diberikan kemenangan oleh Tuhan. Ada keberpihakan Tuhan dalam kehidupan kita. Mari kita rasakan dulu bagaimana kebaikan-kebaikan Tuhan yang kita terima sampai saat ini. Maka saat ini kita masih beribadah di rumah kita masing-masing. Belum datang ke gereja seperti biasanya. Ini juga harus kita syukuri. Rumah kita kembalikan menjadi rumah doa. Gereja keluarga. Kita bertemu dengan Tuhan bersama dengan anak-anak kita. Ini menjadi pertanyaan. Apakah rumah kita dalam masa-masa virus COVID-19 ini kita jadikan menjadi rumah doa? Apakah rumah kita menjadi gereja? Karena memang itulah fungsi dari rumah kita. Rumah doa. Gereja untuk anak-anak kita. Yang ketiga, buatlah yang terbaik bagi Tuhan. Sebagaimana kamu masih ada kesempatan. Apa yang disukai oleh Tuhan? Mari kita merenung dulu. Yang ketiga tadi, saya akan ulangi. Buatlah yang terbaik bagi Tuhan. Selagi kamu masih ada kesempatan. Apa yang mau kita lakukan? Yang kita lakukan adalah, mari kita cari dulu apa yang disukai Tuhan. Dan itu tanggung jawab orang-orang beriman. Itu menjadi panggilan dia. Itu menjadi tugas utama dia. Apa itu? Melakukan yang disukai oleh Tuhan. Apa yang disukai oleh Tuhan? Ada dua. Yang pertama, mengasihi Dia, memuji perbuatan-perbuatan yang besar yang dilakukan oleh Tuhan, memperdengarkan kepada orang lain, dia menjadi saksi akan perbuatan-perbuatan Tuhan yang dia terima. Kemudian dia mendengarkan firman Tuhan, itu juga kesukaan oleh Tuhan, yang disukai oleh Tuhan. Memberikan persembahan kepada Tuhan. Nah, hubungan kita dengan Tuhan harus dijaga, harus terus dibangun. Pertumbuhan pribadi, ya, perjumpaan pribadi dengan Tuhan, hubungan pribadi dengan Tuhan antara orang tua, suami, istri, dan anak-anaknya harus dibangun. Yang berikut, apa yang disukai oleh Tuhan? Yang disukai oleh Tuhan adalah mengasihi sesama. Melakukan yang terbaik. Jangan membuat orang lain susah. Tapi ketika seseorang misalnya sudah diberkati oleh Tuhan dalam banyak hal,
dia sudah menerima berkat-berkat Tuhan, maka dia akan menjadi berkat kepada orang lain. Dia memberikan pertolongan kepada orang lain. Artinya dengki, teal, late, hosom, masih banyak lagi yang negatif. Itu tidak dia lakukan. Tapi dia akan melakukan yang terbaik. Dia mengasihi Tuhan. Dan itulah salib. Hubungan kepada Tuhan dan hubungan kepada sesama. Bapak Ibu Saudara-saudara, itulah yang menjadi renungan kita dari 1 Tawarik pasal 16 yang sudah kita baca tadi. Maka kami berharap kita semakin dikuatkan oleh firman Tuhan. Kita melakukan yang terbaik untuk Tuhan dalam masa-masa yang sulit ini. Dan kita berharap kepada Tuhan, masa yang sulit ini, virus COVID-19 ini akan berakhir karena campur tangan Tuhan dalam kehidupan kita. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus, kami sudah mendengarkan firman-Mu. Biarlah firman ini menguatkan kami, memotivasi kami untuk semakin mencintai Tuhan, bersyukur atas segala yang kami miliki saat ini dan melakukan yang terbaik untuk itu. Kami bersyukur kepada Tuhan. Kami akan bertumbuh dan berbuah dalam kehidupan kami. Amin. Kita bernyanyi dari buku Ende nomor 574 sambil mengumpulkan persembahan. Nuaing masuk mahita tu panguzungi, marolo-polo mahamutu debata, ainunga di pasu-pasu Jahoba debata po, di saluhut ulaun ni tangamu, ibana do manarihon ho saleling mardalani, diha longonan nabulun. Marhaposa tu asini rohani debata do ahu, ikon marolo-polop rohaku mida pangurupina. Di pargogoy to dina dohita saluhuna tungpe saha tutikyon di bagasan parukilon sadok portibyon ala ni mara kopit sa pulusia asa di bagasan haporosyaon na tugudo hita madok idama odo di batata na itahaposi na mangurupi hita di sodo Jahoba na itahaposi marolopolo mahita jala marlas ni roha mida hatuaon nai. Sai jalo ma olop-olop namion ale di bata, gabe pelean na khusus di hadapanmu, ala anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Huboan madiriku Tuhan, hibul Tuhan, kai audo tinobusmu, tarban aron pagalam marohaku di son menagam
Upasaha mapiliata tu debata, ali debata manami na di Banua Gijang. Odo haroron di saluhut silehon-lehon nadinggan dohok nasau libasan na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramote sa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harazaon mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asa lam hutada hami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa nanilehon mi pamataku osado tugoki roni saluhu artaku upasahatiku Aliaman namin na di Banua Gijang sa pinurbadia magwarmu, sa Roma harazaonmu, sa South Malomon ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dareon hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togi hutu pangojunan, palua mahami sian pangago. Ay modo Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amen. Amen.